Tervist, rahvas! Täna on tõnisepäev ja tõnisepäeval, nagu vanarahvas ütleb, karu keerab teise külje ja hakkab imema teist käppa. Ja veel on tõnisepäev, minu nimepäev. Kõik Tõnud, Tõnised, tervitan kõiki. Nimest nii palju, et tundub nagu vana eesti nimi, Tõnu. Tegelikult on see nimi tuletatud vana Rooma nimest Antonius. Nii et sellest kõik need Tõnud ja Tõnised ja ilmselt ka Antonid ja muud. Ja tuli mul vastupandamatu isu juba mõnda aega tagasi, pool talve juba läinud, oli taliharjapäev, pool talve, et grillliha ei ole ammu teinud ja võtaks ja teeks täna grillliha. Ja lisaks lihale grillin ka paprikat, tomatit ja ka kartulit. Proovin kartulit grillida. Aga alustangi kartuli maitsestamisest. Lõikan ja tükeldan ta ära, siis on see asi tehtud. Ja teen sellised viilud. Arvan, et saab hea. Ostsin poest suvalised kartulid, peaasi, et oleks natuke suuremad. Teen nad õliga kokku ja maitsestan tavalise kartuli maitseainega. Nii, kartulitega on ühel pool. Asume liha kallale. Liha ostsin Rimist. Alla 4 euro, kaelakarbonaad. No, ei ole Eesti toode. Ja ma olen aegamööda juba õppinud, et odaval hinnal on põhjus. Nimetatakse küll jahutatud lihaks. Ma ei tea, igal juhul kotis on palju vett. Kahtlustan, et selle vee lisamisega ja tumbleris siis keerutamisega suurendatakse kaalu, siis saab teda odavalt müüa. Et elu on näidanud, et kui sellest lihast konservi teha, siis purk on vett täis. Kõik see vedelik tuleb sealt välja. Aga grillime ja vaatame. Ma ju teda ikkagi maitsestan ja küll ta kõlbab. Näeb välja päris hea. Ja teen siis täna selliste steikidena. Tambin sellise viguriga kiud läbi, imendub maitse paremini sisse ja liha peaks pehmem ka olema. Ja kui ma niimoodi tambin, need on sellised lapikud terad, siis ma tambin ühelt poolt sedapidi ja teiselt poolt teistpidi. Vanarahvas ütleb, et veel vanarahvas tsiteerime, kui küsimus, mis asi see vanarahvas on või kui vana see rahvas on. Aga nii öeldakse, et taliharja päeval, mis oli siis 3 päeva tagasi, siis peab pool talvevarudest alles olema nii loomadele kui ka omale, kes taludes elasid. Aga nüüd hakkame segama kokku marinaadi. Ma panen taas sinna alla kõik kirja, aga mis sinna läheb? Sojakaste.
mina ei kasuta sojakastet, vaid on selline tai üldmaitseaine, niimoodi ongi kirjas, me ei oska seda nimetada, aga ta on ka sojakastme baasil ja seal on igasugu muud vigurid ka, ma ei tea, kas seda poes müüakse, ma ostsin laost. Aga selline üldmaitseaine. Siis läheb Worcesteri kaste, oliiviõli, pruunsuhkur, Dižoni sinep, panen ka natukene tšillihelbeid ja mõned küüslauguküüned. Purustame siia sisse. Ja sidrunimahla. Vaatame, kuidas siit tuleb. Esialgu, päris mahlane sidrun on. No ma esialgu rohkem ei pane, sest see Worcesteri kaste on ka happeline. Vaatame, maitseme vahepeal. Võib panna küll. Siuke mõnus marinaad, mõnusa maitsega. Jah, nii on. Panite tähele, ma soola ei pannud, sest sojas, selles Worcesteris sinepis on sool olemas. Praegu tunnen, et nagu natukene võiks olla, aga ma ei pane. Ja pärast ütlen, kas oleks võinud panna. Ja nüüd paneme need lihad kilekotti marineeruma. Üritame vähem laga tekitada, aga kindlasti midagi tuleb. Ma tegin igaks juhuks rohkem seda marinaadi, sest nagu mu deviis on, et enne jäägu üle, kui tuleb puudu. Aga ilmselt oleks poolest kogusest ka piisanud. Ja, aga ma võin selle järele jäänud marinaadi purki panna ja siis kasutada teinekord. Mis siin ikka peenud seda? Valame peale, pole seda nii palju midagi. Kinnas läks katki, aga ega meil enam vaja ei lähegi. Ja nüüd pigistame õhu välja enam-vähem ja kottlukku võib ka vaakumisse tõmmata, kui viitsite ja raatsite. Nii, kott on kinni.
ja mõte siis ongi, et las ta siin olla. Aeg-ajalt võib mudida, et maitsed paremini imenduvad. No nad peaks imenduma niigi, ma ju torkisin läbi, imenduvad sinna sisse. Jätan igaks juhuks, kui ma seisma jätan, igaks juhuks selle luku niimoodi siia üles. Mine tea, äkki tuleb marinaad välja. Ja ongi paras siia niimoodi panna turvaliselt lukk üles ja lasta niimoodi olla. Marineerub suht ruttu, tunni aja pärast võib juba tulele panna. No mul läheb võib-olla, kell on hommik kell 11, no mingi 2-3 tunni pärast ikka läheb grillile. Ma pole veel otsustanud, millisel grillil ma teen, vaat kus on mure. No ma mõtlen selles mõttes, et äkki teen lõkke asemel hoopis, aga vaatame, näeme juba õues. Otsustasin, et ma grillin ikka Kamados. Ma loodan, et ma saan ta lahti. Ei ole teinud siin grillis mitu kuud mitte midagi. Vahepeal on suured külmad olnud ja tihend kipub kinni jääma kuuldavasti. Minul ei ole seda kordagi olnud. Aga vaatame. Ilus. No nii. Aga siis teeme siin ja kuna kivi kõik on külm, ikkagi talv on, siis tuleb vaikselt üles soojendada. Aga mis siis ikka, teeme ära. Sain tule alla tehtud, aga minu eelmises pressingi videos ma tegin ju ühe naeratava vorsti. Ja ma unustasin pärast näidata, kuidas see välja tuli. Ja ma proovisingi teda mitu päeva hiljem. Ja siin on pilt sellest. Vorsti ehk siis singi lõige oli üllatavalt tihke. Ma ju seda ei pressinud. Ainuke, ma toppisin teda nii palju, kui sai sinna kesta sisse, klipsisin kinni. Ja väga ja jäigi selline, ma mõtlesin, et siin on mingid tühimikud sees. No näete, selline ilus tihke vorst. Et selles kestas, see on tekstiilikest. Tekstiil ja noh, mitte lihtsalt tekstiil. Ta on ka kuidagi ilmselt siis veekindel või midagi sellist, no ma arvan, et need mahlad jäid kõik siia sisse. Ja väga hea sai. Nii et mul hakkas kohe mõte liikuma, et peaksin mingit sinki tegema just nimelt selles kestas. Vaatamata sellele, et ma ei lisanud küüslauku, sai ta väga hea. Selline mõnus, kerge pipar on tunda. Pipart läks päris palju, aga väga hea on. Maitsestamisest on möödas 3 tundi. Ahi on soojenenud. Nagu ikka, suits tuleb näkku, aga hakkame pihta. Alustan kartulist. Mul on tunne, et see kõva kartul küpseb kauem kui liha. Ma ei tea, aga vaatame. Nii, küpsetame. Mingi 7 minutit on küpsenud. Vahepeal ma keerasin üht tükki ja nägin sellist pilti. Näete,
ja juba kena. Vot ei tea, on ta lihtsalt pruun, ilmselt küpseb ka. Eks see väike al dente, elame selle ka üle. Vahepeal on 10 minutit möödunud. Temperatuuri hoidmine on päris raske. Mul on lepasüsi. Kartul on väga hea. Et temperatuuri hoidmine on raske. Talvel tuleks kasutada tammepuu sütt. Ilus. Ma mõtlen, et kas ma lasen resti allapoole, kui liha hakkan grillima, või proovin siin üleval. Ma ei tahaks sütt enam juurde panna. Panen allapoole. Tulele lähemale. Võib-olla kärsatan liha ära, aga võib-olla mitte. Ma hoidsin liha toatemperatuuril, et enne grillimist nagunii ju tuleks liha tõsta sooja. Kus on 20. Nii. No saab näha, kas tõstsin resti liiga alla. Aga tõesti, ma pean siin kogu aeg kõri lahti hoidma, et sooja püsiks. Nii, aga jälgime. Vastik lõikav külm on. Vaatame, mis siin toimub. Nii, kuidas on lood? Juba ilus. Siit on natuke palju saanud, aga üldiselt ei ole viga. Liha on ilus. Siit servast küpsetab rohkem. Väiksed vangerdused. Nii, ega siin pikka pidu ei ole. Küpseb tõesti kiiremini kui kartul. Kümme minutit on möödunud. Temperatuur siin üleval on alla 200, aga seal resti kohal on kindlasti kuumem. Vaatame, mis värk on. Noh, suits hajub. Hakkab looma. Hea mahlane liha. Jah, ma arvan, võtan ära. Siin on juba must. Võtan ära liha puhkama. Jah, ilus küll. Säriseb. Ilus. Ilus. Nüüd ma tõstan restid üles tagasi. Juurikatele pole nii palju vaja.
No nii, natukene küpseb. Tõstame köögiviljad maha. Ongi valmis selle külma ilma grill, nimepäeva grill. Noh, ilus. Nii, siibrid kinni. Mingi 5 minutit läks. Ja nüüd teeks kohe selle degusteerimise ära. Vaataks, mis see marinaad oli ka. Liha on puhanud ka 5 minutit. Võtame siit selle tüki. Külm. Toas rahvas juba ootab. Ilusti küpsend. Pehme. Soola ma ei lõsanud, mäletate? Ilma soolata. Maitse on väga hea. Grillikaste veel siia peale. Super-puper, giga-mega. Täpselt paras. Selline video siis seekord talvel lõikava külmaga. Raskusi oli mul selle temperatuuri hoidmisega. Kasutage talvel tammesütt, see annab paremini kuuma või siis mängima peab. Aga saab tehtud, ei ole häda midagi. Pange tihastele pekki ja varsti näeme.